Лука бәян иткән һөйөнөслө хәбәр. Беренсе бүлек. Арабызда булып үткән вакыйгаларҙы күптәр хикәйәләй башланы. Был хәлдәрҙе улар тәүге көндәрҙән үк шаһит һәм һүҙ хеҙмәтселәре булған кешеләрҙең һөйләгәндәренән сығып яҙҙы. Шуға күрә мин дә, хөрмәтле Феофил, бөтәһен дә баштан алып ентекләп өйрәнгәндән һуң, эҙмә-эҙлекле итеп бәйән итергә булдым. Был һиңә үҙеңә өйрәтелгәндәрҙең ышаныслы булыуын күрһәтеп бирер. Йәһүдиәлә Ирод батша заманында руханиҙарҙың Авия төркөмөнән Зәкәрия исемле бер рухани йәшәгән. Уның Елизавета исемле ҡатыны ла шулай уҡ Һарун руханиҙың нәҫеленән булған. Улар икеһе лә Раббының әмерҙәрен дә, ул ҡушҡан башҡа күрһәтмәләрҙең барыһын да теүәл үтәп, Алла алдында тәҡүә һыналған. Елизаветаның түлһеҙлеге арҡаһында уларҙың балалары булмаған һәм улар икеһе лә оло йәшкә еткән. Бер ваҡыт Зәкәрия үҙ төркөмөнөң сираты буйынса Алла йортонда рухани хеҙмәтен башҡарғанда, руханиҙар араһындағы ғәҙәткә таянып, йәрәбә һалынған һәм Раббы йортона инеп хуш еҫле сайыр яндырыу йолаһын башҡарыу Зәкәриәгә төшкән. Ул хуш еҫле сайыр яндырған саҡта халыҡ Алла йортоноң тыш яғында доға ҡылған. Шул ваҡыт Зәкәрия алдында хуш еҫле сайыр яндырыла торған урындың уң яғында Раббының фәрештәһе пәйҙә булған. Уны күргәс, Зәкәрия ҡаушап ҡалған һәм уны ҡурҡыу солғап алған. Фәрештә уға былай тигән: «Ҡурҡма, Зәкәрия, һинең доғаң ишетелде. Ҡатының Елизавета һиңә ир бала табыр, уға Яхья тип исем ҡуш. Йөрәгең һөйөнөс һәм шатлыҡ менән тулыр. Күптәр уның тыуыуына ҡыуаныр. Ул Раббы алдында бөйөк булыр. Шарап һәм иҫерткес эсемлектәр эсмәҫ. Әсәһенең ҡарнында ятҡанда уҡ изге рух менән һуғарылыр. Ул Израиль халҡының күбеһен Раббыға, үҙҙәренең Аллаһына кире ҡайтарыр. Ильястыҡы кеүек үк рухҡа һәм ҡөҙрәткә эйә булып, Раббының алдынан барыр. Аталарҙы һәм балаларҙы татыулаштырыр. Аллаға буйһонмаусыларҙы фекерҙәрен үҙгәрттереп, тәҡүә кешеләрҙең юлына борор һәм шулай итеп халыҡты Раббыға тап килерлек итеп әҙерләр. Зәкәрия фәрештәнән: Мин бының шулай булырын нисек белә алам? Тип һораған. Ҡартмын бит инде. Ҡатыным да оло йәштә. Фәрештә уға: Мин Алла тәхете алдында тороусы Ябраил. Һиңә ошо ҡыуаныслы хәбәрҙе белдереү өсөн ебәрелдем. Әйткәндәрем үҙ мәлендә тормошҡа ашасаҡ. Ә бына миңә ышанмағаның өсөн һүҙҙәрем бойомға ашҡанға тиклем һин телдән яҙырһың һәм һөйләшә алмаҫһың. Тип яуаплаған. Халыҡ Зәкәрияны көтөп торған һәм уның Алла йортонда оҙаҡлауына аптыраған. Ул иһә Алла йортонан сыҡҡас, улар менән һөйләшә алмаған. Халыҡ уның Алла йортонда илаһи күренмешкә тап булыуын аңлаған. Зәкәрия телдән яҙып торғанлыҡтан, улар менән ишара аша ғына аңлашҡан. Хеҙмәт итеү көндәре тамамланғас, үҙ өйөнә ҡайтҡан. Күпмелер ваҡыттан һуң ҡатыны Елизавета ауырға ҡалған. 5 ай буйы өйөнән сыҡмаған. Раббы быны минең өсөн, минең турала хәстәрлек күреп эшләне. Бының менән ул кешеләр алдындағы хурлығымды бөтөрҙө. Тигән ул. Елизаветаның ауырға ҡалыуына 6-сы ай киткәс, Алла Ябраил фәрештәне Галилея өлкәһендәге Назара ҡалаһына Мәрйәм исемле ҡыҙ янына ебәргән. Мәрйәм Дауыт нәҫеленән булған Йософ атлы ир менән йәрәшелгән булған. Фәрештә Мәрйәм янына килеп: Именлек һиңә, Алланың мәрхәмәтен алыусы, Раббы һинең менән. Тип өндәшкән. Мәрйәм был һүҙҙәрҙе ишеткәс, аптырап ҡалған һәм уларҙың мәғәнәһенә төшөнөргә тырышҡан. Фәрештә һүҙен дауам иткән. Ҡурҡма, Мәрйәм, Алла һиңә мәрхәмәт күрһәтте. Ауырға ҡалырһың һәм ул табырһың. Уға Ғайса тип исем ҡуш. Ул бик бөйөк булыр һәм Аллаһы Тәғәләнең улы тип аталыр. Раббы Алла уға ата-бабаһы Дауыттың тәхетен бирер. Ул Яҡуп нәҫеле өҫтөнән мәңгелек батшалыҡ итер
һәм уның батшалыгының аҙағы булмаҫ. Нисек инде? Минең ирҙәр менән яҡын мөнәсәбәттә булғаным да юҡ бит. Тигән Мәрйәм. Һиңә изге рух төшөр, һәм Аллаһы Тәғәлә һине ҡөҙрәтенең күләгәһе менән солғап алыр. Шуның өсөн дә һин тыуҙырыр бала изге булыр һәм Алла улы тип аталыр. Дип яуап биргән уға фәрештә. Бына Елизавета туғаныңда ауырға ҡала алмай тип әйтһәләр ҙә, ҡарт көнөндә ир балаға ауырға уҙҙы. Хәҙер 6-нсы айға китте. Сөнки Алла булдыра алмаҫлык бер нәмә лә юҡ. Мин Раббының хеҙмәтсеһе. Нисек әйтһәм, шулай булһын. Тигән Мәрйәм. Шунан һуң фәрештә уның янынан киткән. Күп тә үтмәгән, Мәрйәм ашығыс рәүештә таулы Йәһүдиәлә урынлашҡан бер ҡалаға киткән. Унда Зәкәрйә йәшәгән. Мәрйәм уның өйөнә инеп, Елизавета менән иҫәнләшкән. Мәрйәмдең сәләмләүен ишеткәс, Елизаветаның ҡарынындағы балаһы тулғанып ҡуйған. Елизавета изге рух менән һуғарылған. Ҡатын-ҡыҙҙар араһында һин иң фатихалыһы, һинең тыуасаҡ балаң да фатихалы. Тип өндәшкән Елизавета көслө тауыш менән. Ҡайҙан килә миңә бындай хөрмәт? Хужамдың әсәһе үҙе яныма килгән. Һинең сәләмләүеңде ишетеүгә, ҡарынымдағы балам да шатлығынан тулғанып ҡуйҙы. Һин бәхетле ҡатын, сөнки Раббы тарафынан һиңә әйтелгән һүҙҙәрҙең бойомға ашасағына ышанғанһың. Мәрйәм былай тип әйткән. Күңелем минең Раббыны данлай, рухым Алланы, ҡотҡарыусымды уйлап шатлана. Ул үҙенең күндәм хеҙмәтсеһенә иғтибар итте. Бынан һуң барлыҡ быуындар ҙа мине бәхетле тип атар, сөнки ҡөҙрәт эйәһе минең өсөн бөйөклөк ҡылды. Уның исеме изге, ул үҙен ихтирам итеүселәргә быуындан быуынға шәфҡәт күрһәтеп килә. Ул үҙенең ҡулы менән бөйөк эштәр башҡарҙы. Тәкәббер уй йөрөткән кешеләрҙе тарҡатты. Ул түрәләрҙе тәхеттәренән төшөрҙө. Түбән заттарҙы күтәрҙе. Астарҙы яҡшы нәмәләр менән туйындырҙы. Байҙарҙы буш ҡул ебәрҙе. Ата-бабаларыбыҙға, Ибраһимға һәм уның нәҫеленә мәңгелеккә биргән вәғәҙәһе буйынса, ул үҙенең хеҙмәтсеһе Израилгә ярҙам иткән һәм мәрхәмәт күрһәткән. Мәрйәм 3 айға яҡын Елизавета янында булғандан һуң өйөнә ҡайтҡан. Елизаветаның бала табыр ваҡыты еткән һәм ул ир бала тыуҙырған. Күршеләре менән туғандары Раббының Елизаветаға оло шәфҡәт күрһәткәнен ишетеп, уның менән бергә ҡыуанған. 8-нсе көндә улар баланы сөннәткә ултыртырға килгән һәм атаһының исеме менән Зәкәрйә тип атарға уйлаған. Әммә баланың әсәһе ҡаршы төшкән. Юҡ, уның исеме Яхья булырға тейеш. Һинең туғандарың араһында ундай исемле бер кем дә юҡ бит. Тигән улар Елизаветаға. Ишара менән баланың атаһынан ниндәй исем ҡушырға теләүен һорағандар. Зәкәрйә яҙыу таҡтаһы һорап алған да, уның исеме Яхья тип яҙған. Быға барыһы ла аптырашта ҡалған. Шул мәлдә үк Зәкәрйәнең теле асылған һәм ул Алланы данлап һөйләшә башлаған. Зәкәрйә менән Елизаветаның бар күрше-күләне ҡурҡыуға төшкән, Йәһүдиәнең таулы ерҙәре буйлап ошо ваҡиғаларҙың барыһы тураһында хәбәр таралған. Был хаҡта ишеткән һәр береһе Был бала кем булыр икән? тигән уйға килгән. Сөнки Раббы ҡөҙрәтенең бала менән булыуы күренеп торған. Яхьяның атаһы Зәкәрйә изге рух менән һуғарылып, пәйғәмбәрлек итеп былай тигән. Раббыны, Израилдың Аллаһын данлайыҡ. Ул халҡына ярҙамға килде һәм уны азат итте. Үҙенә хеҙмәт итеүсе Дауыт нәҫеленән булған ҡеүәтле ҡотҡарыусыны ебәрҙе. Был турала ул бик күп йылдар элек үҙенең изге пәйғәмбәрҙәре аша әйткәйне. Хәҙер беҙ дошмандарыбыҙҙан һәм беҙгә ҡарата нәфрәт йөрөтөүселәрҙән ҡотҡарыласаҡбыҙ.
Шулай Алла ата-олатайҙарыбыҙға шәфҡәт күрһәтә. Үҙе төҙөгән изге килешеүҙе атабыҙ Ибраһимға биргән антын иҫендә тота. Ул беҙҙе дошмандарыбыҙ ҡулынан ҡотолдорғас, бер нәмәнән дә ҡурҡмайынса, ғүмеребеҙҙең бар көндәрендә уның алдында изге һәм тәҡүә булып хеҙмәт итә аласағыбыҙҙы вәғәҙәләне. Ә һин, сабый, Аллаһы Тәғәләнең пәйғәмбәре тип аталырһың. Сөнки Раббыға юл әҙерләп, уның алдынан барырһың. Һин уның халҡына гөнаһтары кисерелеү аша ҡотолоуҙары хаҡында белдерерһең. Алланың шәфҡәте мул. Шуның өсөн беҙгә юғарынан таң ҡояшы ҡалҡасаҡ. Был ут ҡараңғыла һәм үлем күләгәһендә ултырғандарға яҡтылыҡ нуры һибәсәк һәм беҙҙе тыныслыҡ юлына йүнәлтәсәк. Бала иһә үҫкән һәм рухи яҡтан нығынған. Израиль халҡына күренер ваҡыты еткәнгә тиклем ул сүллектә йәшәгән.